On l'entend craquer jusque dans le cabinet d'à côté, je pense. Là, je peux mettre le micro vers les lombaires? Ouais, bien sûr. Voilà, je peux là. Ah, c'était parfait. Je suis venue pour ça. C'est bon, Magnifique. je peux partir maintenant. Voilà. Non mais toi, t'es une cracotte. Ils vont adorer là, ceux qui s'endorment sur mes vidéos. Il y en a qui font de l'ASMR avec? Ils regardent mes vidéos, ils me disent pour s'endormir. Ah ouais, ok. Tu relâches, tu relâches. Attends, il n'y a pas eu encore les cervicales. Voilà. Voilà. Bah tu sais qu'en plus, c'est pas les cervicales que je fais, c'est juste en dessous. Là, t'as craqué sur 6 générations. Là. Ah, c'est sûr. Je pense que mes petits-enfants, ils ont même plus besoin des choses. Ah voilà. C'était le point de la fin.